but Rewau mandeg Daging atur yang Kala sekadiasa punika Nemangkin Nyawes lingih Ida sang yang Siwa Iyene Mekadi daging tel penganika ide Syang siwo ahum nanak yang kalau idewo yan buku ke kedo Idewone idewoemak Sireh kitu pengideh ideh wone kapening aji, aji sing jamak latang yang cening cutet. Bapus wece mapinugre tekening ideh wone. Sakit wone. pengideh ajini tekening idewa cening yang kala dekadropon dan malu cening nah antian dan ajahan cening nah. se ye ane jane masangke metempu arpet kening idewa antian den malu cening sawotara pitung taun totonan cening We're... jajima maklatang tekening idewo cening yang kalau ane dadi jalaran sing jado mirip cening subuh pedas adin idewo yang kumaro tuah nu ma pada wekan nyako apakah Rewa wumandeg daging penganikan ide yang siwa sekadiasa punike, nuliraris ide yang kalusahengon, ngaturang sembah pangu bakti ringlingi ide betara guruan. Mbak! Orang sembah pangu bakti Reng buk pada nida yaji Nemang ke nida betaro Kalo ngelungsur mepamit ring ajeng Ajin idone Reng kupang karo kalih idoyang kalo ngelungsur mepamit saking siwuluke mati lar ring ajin idone alingne <Song> reres Yan buat sepetilar ide yang kala Mepamit saking siwa loka Wantah ide mewali Ngemaranin genah ide ni ning sane kaung sian ido yang kaleboyolian wantah jumujog ido ngamaranin punika pengulun setrene manyantos ye Makin jenak melingih ide yang kalau iriku ring pengulun sitru ni iriku Ido ngantos sang maka ide Sang yang siwa sane ring angan ide ni Cerita yang sangat yang Siwaa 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 panegang titiang nyari tayang ide yang kaleri sampun melinggih iri kering pengulun sidra ni mangkin ngiring mewali cari tayang meka ide sangyang siwaa osakatana juna re inga ing nemangkin makadi linggih ida sangyang siwutong dewa ratu aku osak risajroning pekayunan idane mewastu nenten jenak linggih ida daya keng rasung seke kelinta nenten kerasa antuk anggan toyan pengaksen idone pakatel tel, -tel. reng perarai idone kaya Ratu Tan pejiwe Kerasoyangan tuki desang sangyang siwu nenten persidoan Tuk mapi kayun-kayun Nerawang neruung Wiyak tipo kayunan Nidone Kangen uh, Nering Yang ku maran iyan sane dados jalaran bol iolian mawit sangkaning rasa sedih rasa sayang ringi putru indah yang kumara Mana...

aryan tuk nenten jeneng ring lingih ida sangyang siwo nemangkin metu pekayunane ida mapi karsa jagin nedunin ngamaranin genah putra ida yang kumara pangra Hai titia ngantuk nyarita yang ngerris sampun rawuh ide Syang Siwo iri kering kumara Puri iya yeah. botaro guru Iri kering kumara puri nuli digeles nemangkin kasemramo antuk iputre kesambat sare punika antuk yang kumara ma Hore. Nuli ni mangkin ngod ide yang kumare, Reng buk padan ide Nuli ngaturang puni kebanyun cokor, Reng ajin ide ne. cak madu Doyang kumare ngaturang wajib cokor ringlinggih iaji sinambi ini nido yang kumare meduluran antuk pengaturatur siang ratu geng aturido yang kumar singih pakulun pasang tabik pasang tabik rejeng palunguh batara kwen ten ratu Yaning kepinih kangkat, titiang lungsur ring aji napi kemawinan. Pranogato aji rawuh, ring titiang menawito wenten syarat pebuat aji yaning kangkat. Durusan dadosan, dadosan pengandika punik wajian.